Thaum no li lawm thaij, peb cog li ib qho rau sawv daws rov qab saib dua. Ua ntej thaij thaij thiab tab mas thaij thaum uas tab tom muaj muaj nplej xwb. Es tsam no twb sau nplej tag es twb ua liaj dawb no na, twb hais liaj tej tag zaum no na. Tag zaum no. Lawm no kuj ib nrag liaj loj heev na. Nrag liaj loj tag kev ntawm peb lub hiaj no na. Tsam no ces cov tib neeg twb ua liaj li no na, ua cim nplej ua no na. Ib ob hnub saum no ces tag nrho lub nrag tim no hais liaj thoob plaws ces dej yuav ci nplas xwb na. Tsam no kuv thaij nej saib zoo no ib ob hnub thaum no lawv ua tag huv si lub nrag tim no kuv li thaij rau nej saib na. Lub nrag tim no mas ib sij huam ces thaum cov sawv daws tib neeg cuab ua ces ib pliag xwb ces dej thoob tag na, ib ntu ces dej thoob tag. Ces ib ntu qab xwb ces twb pom ntsuab, ces tsis ntev qab xwb ces tsis tshua daj thiab siav na lub nrag tim no. Ua saib li no xwb no vim tias ib cim nplej peb nyuag lub hlis thiab na, ces sai npaum no na. Thaij los txog no lam thaij nej saib ua si xwb, yog leej twg tsis xav saib los txhob saib, mus saib dua lwm zaj na. Ob hnub ces tsis khoom mus twg ces mus pem roob mus saib nyuj los ces los txog no lam thaij rau sawv daws saib ua si xwb. Twg tsis xav saib no los txhob saib es mus saib dua lwm zaj. Tej cov liaj ntawm no kuj yog peb cov na. Saib tej liaj no kho siab khuav thiab, vim tias ib sij tag ib xyoos li, nyuam qhuav sau nplej tag tsis ntev no twb los txog rov qab ua liaj tag li no thiab na. Yuav mus tsev lawm, thaij li no xwb os. Tsev tsam no lis lis tav su thiab ces mus tsev na. Nyob zoo cov phooj ywg, nej teb chaws ua dab tsi os? Peb teb chaws ces tsam no twb ua liaj tag li no na. Tau yus laus tas li los ib sij tas ib xyoos li na. Tsam no ces ua cov liaj no ces tej zaum ntuj tsis no mas yuav cog tag peb mam noj tsiab na. Yog no ntuj no mas tej zaum yuav noj tsiab tag peb mam cog thiab kuj tsis paub. Li xwb na, mam mus tsev thiab.